Well, good evening. Good evening. Abeg, I don't know as I want to start to explain myself for now. As in, me no even know where to even run to. As I just see you now, me just dey happy. Na bus wey me enter, I dey go Lagos this afternoon, abi this evening. As in, I just confused. As we dey go Lagos, the robbers dey rob our bus. So they carry everything. Oh, they only leave one Fanta for me. So me no know that if you help me with anything, make I go back to my house. Okay, okay, bring the Fanta first. God have mercy. You dey smoke Igbo. 1 minute. God have mercy. You dey take Indian. Oh my God. Thank you, sir. Ah, I no understand. Tell me thank you, sir. You no dey understand anything. You no know say na you be my destiny helper. Na since morning I dey here with this gala. I no see wetin I wan take chop am. So na you come, na you God send come, make you give me Fanta, make I take chop am. So I believe say na you be God, na you be the person wey God send as my destiny helper. So now I know your problem. I know what you are passing through. The truth is that I'm a truck owner. I believe say na people wey dey drive Benz, wey dey use car take dey waka, dem fit solve that your problem for you. You fit go the second junction, maybe you go see your destiny helper for there. Thank you. Oh my God. My destiny. Wetin happen? Eh, aujourd'hui, Iye o. c'est un autre jour. No forget o, na the second junction o. Make you no go miss o.